Nini uansuk bobo hai bo. Ang to agi bo nukha, chini Tripura hasteo kwbangmano chini Biswajit hai onek borok butharjakha. Kintu chwng omono muitu narwgwi tai kuno din Biswajit hai khe kebo ta butharjak thung chini Tiprasarok. Obo chwng nai tong. Jemon 1996 ni 6 tarik November o Kutna o chini sikla khoroktham butharjakmano chwng tabukbo hasteni borokno 6 tarik November phaikhe chwng muitu khlai rima hai. Omo hai khe chini kwbangma butharjaknairokni bumung chwng takbo khui tongkho. Boni bagwino chwng kuno oro o rajnoitik phnangyawi, dormo phunukyawi, chwng sudu justice bichar naio chwng. Biswajit jeba butharjakha, omo hai khe chini borok ta butharjak thung, obo chwng naio. Ebong immediately Rajya Sarkarno chwng sao je somosto gothona wngkha, aswk kwbangma gothona wngkha, jotto gothonani je asamirok, je butharnairok, borok romjak thung, romjagwi borok ain je kerong twi borokno majra berna wngthung, obo wngkha chini sanmung. Hambai. No sano, bobo hai justice, bobo hai demand norok bodolni bwkhaktwi ba tinini o sanjani bisingtwi khorang bisingno muchungo. Chwng naio, chwng sudu naiya, hasteni jotto bororok naio. Biswajit Debbarmano brutally murder khaijakka, bono butharjakka, bini culprit rok, je je borok rok butharka, bongni video clippings tongo, borok bui tongphuru, lathani bari ri tongphuru, clear video clippings tongo. Tripura police chini mokol slai bongni teibo mokol kwkrwk, borok kaham bujio. Chwng Tripura sorkarno demand khlaio, taratari culprit rokno arrest ma khlainai. Tarpore Nagorik Surokkha Moncho ebong Mizo Convention eibabe oro Tripura hasteno oroi poroi phnangna nai tongo. Mo duita songothonno Tripura rajyo ontoto ban khai ridi, chwng a dabi tisao. 3 nombor point wngkha Biswajit Debbarmani je family, eto dukho kosto tini borok kha dui tongo, kha kham tongo. O family o bo thwimani pore financial compensation minimum 1 crore financial compensation rwnani uchit, ebong Biswajit Debbarmani chakri, bini je beton manwi tongmani, bo retirement wngya sak jora tei Indian Army o borok thwikhai shohid wngkhai jebabe rijago, amtwi khlai bini family no, bini beton no retirement porjonto rijak nangthung, ebong bo thwimani poriborte, oro ekjon shohid ni poriborte bini bihik no taratari dakti dakti khlai sorkar ekta chakri rinani mo dabi rokno twi no chwng tini kintu oro bikhub misil ba kha dumani misil khlai hai. Obo hai protest ba obo hai kha dumani sal bwswk tongnai, oboni yagulo bobo hai protest bo thangwi tongnai? Tabuk chwng mwtwi khlai misil khaimani mo tabukbo choli tongkho, ebong Tripura sorkar nischoi omono nugwi tongo. Mo tini ekta jaga, duita jaga wngya, norok nugo sal brum brum no tinibo kwbangma jaga wngwi tongo. Mo misil bai misil jokhon twi chikon chikon kwrwng lainai, mo kintu sagor wng thanai. A sagor no Tripura sorkar bo kasui de manno ban rwui Tripura sorkar kintu tabuk time tongkho. Tabukbo chwng kintu democratically khub belai kebel khlaise mo dabi no khai tongo. Mo chikon chikon misil ek jaga jokhon misil wngphuru Tripura sorkar kintu samal rinani problem wng thanai. O issue no twi hasteni CM ba governor bai deputation rinani abo hai rok uansukmung to. Nischoi. Tangwi hwnkha khe, Nagorik Suraksha Moncho tei je Mizo Convention borok nije soyong hasteni minister rok bai malaijak, governor rok bai malaijak. Hwnkhe norok sannai rok hwnkha khe tabuk bo officially process no se nukjakya kho, abono twi tamo sanai? Nischoi chini bisingo chablai tongo, karon oro kaisa motha to protibad khaiya, pura dopha ni wngwi se. Tini tamo TPF, even IPFT rok bo chwng nugo, oro sorkar chalok tongnai rok porjonto misil khlai ma tongo hai. Sorkar birodhi jotono ekjut khai jehetu sorkar bai malainani, omo kok chablai tongkho tak bo hai se. Ekta sorkar bo jekuno songothon no nungwi malai mano, kintu oro juda juda songothon ni pal mili rina hwnkhe kok ma chap lainai tebo. Bini family bai chwng miya thang malaio officially. borokni tamo tamo muchungmani chwngno borok saka. A dabirokno tinino ang oro bektigoto babe ba chwng chikonsa group oro sayai tini Maharaja phaijak, bo bai bo chwng meeting khlainai, bini bo obhimot nahanai, ebong Maharajano khobwino oro juda juda bodolni kuchuk beremni adongrokno khobwi Biswajit Debbarma Justice Committee ba Justice Demand Committee hinwi phano khlaiwi kaisa Tripura hasteni sorkarno memorandum rijaknani a plan kintu choli tongo. Karon kisa laibuma o chwng nukwi man.